Asiniro hama dihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami hahanggi pinaribot las rohata di bagasan partikia di bornginon di bohal jamita na pinasahat ni debata tuhita dimana tarenet sian sada Samuel bidusada mamukamai sian ayat sia rodi ayat 10 alu songonon madidok isi. Jadi dung mangan jala minum di silo hehe masihanna alai hudul di hudulan yanggo malim eli di labung tiang ni bagas di Jehovah tung namarsak situtu rohana jabe martangiang sihanna tu Jehovah kuhut tumatangis situtu dungi marbaga-baga maibana ninnama ale Jehovah Sebaot molo ditatap roham pardangolan ni naposomon jala diingot toau jaladang halupa honommu naposomon jala dilehoko tu naposomon sada anak lehonokku ma ibana muse tu Jehovah saleleng mangulu ibana jaladang jadi hona raut pernabung uluna jadi dung leleng ibana martangiang di jolo ni Jehovah sai di pamanat si Elima pamanganna ay martangiang di bagasan rohana dosihanna asal ubit-ubit bibirna dang tarbege yang go suarana gabe diripu si Elia nababuk ibana jadi ninna si Elima tu ibana sadia lelengok ko mabuk utahon ma anggur ni inumi siyakko alainin nasihanna mamangalusi sitokka ale duakku parobuan nagodok roha doau tahe dangdung huinum anggur manang si inumon na koras rohaku do huusehon di jolo di Jehovah unang tung bahen na posom hiraboru na jahat ay siyan pojot arsak ni rohakku na godangiyaw makatay rasira nuaing dunginin na si Eli mamangalusi lao mahomuli mardame-dame say na lehonon ni debatani Israel tuho na pinangidom siya ni bana jadi ni nasihan nama say dapotan asini rohama naposomi di jolom dungi ditulus paropuani madalanna jalamangan bohina be dang be surpot idaun ima sahatna kurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus boy dodang apala apit jami taon pasahatot tuhamu aladang boy hupak kilalahon songon na pinakilalahon ni si Hanna songon sahalak paropuan na mangadobi si taonon na dukduk ibana di bagasan turpukon datung matsay unehiyamma molo sahalak paropuan na boy majamita honot tuhamu di bornginon jala pasti do umapit hatorangan na boy pasahaton ni nasida tuhamu alaboy di jabita honimana hadirionna khobar tunaniae namasa
na niadopan ni si Hanna dingoluna songon sahalak parupuan. Didamang dohot dainang nahinaholongan adong dua topik persoalan. Jalan aborat na niadopan ni si Hanna. Sada persoalan na buhay diatasi, jala sada persoalan na subuhi diatasi. Persoalan na parjolo amang dohot amuinang nahol do ibana. Molo bawa di dokso iban nadak si pakkeon hata holso. Jay nahol do ibana na subuhi mangalehon keturunan. Manang dadanak tu keluargana tutuanna imana margoar si Elkana. Elkana adalah orang Efraim. Dan apala binoto takas ay dua ripeni si Elkana iman margoar si Penina. Dan haru binoto takas ahado si Bosirina. Manang dang boy dohonon ala na holima keberadaan ni si Hanna uban na gabe sohot muse ibana tu si Penina dang boy gabe sada keputusan na pasti. Halay somalna dihina arga ni pinopar tarlumubi dihita halak batak todo dang gabe tadok dosa. Molomasa na si songonon tusada keluarga gabe dijujui na asing do dijujui amongna dijujui nongna asa mangoli manang marhamuliam musaibana tuna asing asa dapotan pinoppat alani keberadaan ni si Hanna maamang dohot tamuinang ay torobdo ianakkon ni si Elkana sian si Penina. Jala dirajumi rohani si Penina gabe sada kalamahat doi di keberadaan ni si Hanna. Jala laus ima mabbahen si Penina marnida keberadaan ni si Hanna songon mangida sahalak parupuan naso marguna. Lajut rohani si Penina molo gabe tadi hilala rohani mana perhatian pabahenan ni si Elkana tu si Hanna. Jala memang didok dibukutan nabadiaon holong si tutudo rohani si Elkana mangida si Hanna. Bohado benon na holong mangida si Hanna na rohakku do ngaduay na tanah. Dan persoalan yang paling pelik adalah persoalan poligami. Jadi na dua ima amang dohot tamuinang persoalan na diadupan ni imana persoalan nahol omma na subuhi diatasi, kemudian persoalan poligami interaksi yang tidak pernah sehat dan selalu ada iri hati dan selalu ada kesombongan sehingga keberadaan daripada Hanna mengambil keputusan kepada dirinya supaya dia menjadi wanita yang mampu untuk memenangkan segala perkara dengan memutuskan diam. Uludo gumugo kita menghadapi sada persoalan baik persoalan namasa didirita manang persoalan naros yang luar didirita dengan mengundang keberadaan diri kita supaya kita berkenan untuk diam. Jala Yesus pe manaluho pertibion adalah memakai senjata diam. Edang na subuh rasi puron na sudi. Halai di bae pe susang duri tu luna dia memilih untuk diam. Dirujak pe adorana jala sabur mudar siani. Bukannya tidak bisa dia melakukan perlawanan kepada serdadu-serdadu yang melakukan itu kepada diri dia. Tapi dia memilih untuk memenangkan segala perkara itu dengan mengundang dirinya untuk berkenan menjadi pribadi yang diam. Goda kiat do hacit ni roha naneae ni si Hanna sia si Penina. Apapun perlakuan daripada istri kedua daripada Elkana kepada Hanna,
Dia tidak menjadi pribadi yang selalu bereaksi. Bagas do dipikiri mana jalagajang ala dirajumi rohani mana adong sada titik kelemahan di dirina. Dia memilih untuk diam bukan semata-mata demi kepentingan dirinya sendiri, tapi juga demi kepentingan keluarga. Molohubai paraloan lam rudut maka keluarga. Molohubai paraloan lam sega maka keberadaan di rumah tangga. Salah satu senjata yang dia pakai adalah diam. Andaikan Hanna melakukan reaksi terhadap aksi daripada Penina, akan tertulis di dalam Alkitab kita ini. Aledanga dong di bani mana balos ni. Tagamud do benwaing songonos sikap mua kaparupuan dari segi kejiwaan nakacik rohamu. Umahol lo menghadapi persoalanmu, siap menghadapi persoalan di bawah. Karena sifatnya kompleks, rumit, dan begitu susah untuk dicerna. Jala ima mungkin dan disadaran ni si Hanna uben nagabe sip ibana. Disakap pardalanan ni nasida sian huta nalao menghadapi sada perayaan di huta Silo. Nasida komardalan sekitar 2 hari 2 malam. Kota Silo itu kurang lebih 30 km. Rapdo nasida borhat, dan dia selalu ditatap sinis. Ngasa di parsitaibana amang mengangguk. Tuis ya mengangguk. Ini perlu. Mula hudok nak kining persoalan perempuan itu lebih rumit daripada persoalan laki-laki, lebih kompleks. Alai bodo do honokku dang napa jolo hurawisi gumudang do persoalan pergumulan di perempuan sian persoalan manang pergumulan di bawah. Nak pelu melek kamu mangulu. Menurut penelitian gumajang do umur ni boru-boru sian umur ni bawah. Iban nak burju-burju hamu tu hamil. Alaniaha ayadong do sa 5 taon bedana uliling do hamu menikmati nasinari siak kami. Antibodi perempuan itu lebih lengkap dibanding dengan laki-laki. Je umaul do hamu diserang sahid siak kami. Alani do benda murah-murah kami mate. Je perawata peko khusus do tu kami. Di kulit ari perempuan itu ada antibodi yang tidak dimiliki oleh laki-laki. Alani amang do hotamu nang ngasai dihirimi mana hatop ikom mangalu-alu mana tu debata duksahat mana di Silo. Pitorlao may mana di bagas joroi mangangguhi may mana di sini. Mulo di bagas satur pokok di dok rohakku do huusehon di jolo ni Jehovah. Dohot arsak ni rohakku nagodangi au makatai rasiran waing tu debata sian pojot ni rohakku di pasahati mana masude arsak ni rohanai sikop tu debata dangadong na tadi ngagia semua ludes dia sampaikan itu kepada Tuhan. Jala alus ni tangiang na pinasahat di mana tu debata dia lusi khobar tu pangiduan nai suku-suku na belga ahado nama bain uben nagabe dia lusi debata tang yang nisihanna ini sudedo hita hea martangiang jalai kod do martangiang halak na so martangiang nong mate dui ay tangiang do hosa jolma na marhosa ikom mamuji pasangapon gowarni debata. Buase komartangiang aladak kiadi tadi kod debata hita irula parjolo. Hot do debata mardalan do hotita. Molorap do debata mardalan do hotodang marsipak kulinga ko salileng ngulung tu ibana. Malapatan ni mana rap do hoto. Karena itu cakapi dia. Tegur dia. Sapa dia. Bayak ko majuenang molorap po do inata di jabu. Aladak kay pakuling ho. Mana masa itu tidak akan kuat karena persekutuan itu ada sinerginya
karena memang ada hubungan emosionalnya. Jadi persekutuan tanpa komunikasi yang baik itu tidak akan memiliki sinergi. Buku psikologis mengatakan tumagot donin nahita pajupak tiap hari merbeda daripada pajupak kita tiap hari aledang mersebak kulingan. Amang doho tamu inang mulak tu suku-suku nak kiningani ahado nama baen sihan na pitor ditangi hode bata tangiangna dang berorientasi tu dirina ale tangiangna berorientasi tu debata. Ta inventarisasi maju amang doho tamu inang molo martangiak kita di bagas tahun 3% matangiak tai laho mangido na perlu dihita. Saya kira hampir 95%. Alai bere kamu matangi yang nisihan naon di pabuai mana do persoalan na tu debata jala di boto debata do na holdo keberadaan nisihanna dang di do ibana ale debata parumain ni namar parumai doau ale nunga gabe met metau di ida paropuan nani alap ni si Elkana ngagabe sodong berharga diriku di simatuaku di dongas sahutakku dangi di do ibana ale ya me do iman ale Tuhan debata tangihon matangi yang ngina posomon tunglehon madia usa dadak dana molo di pasahat todak dana kitu au pelehonokku maitu ho saliling mangulu ibana. Inilah doa yang paling hebat. Kalau doa munang martangi yang tangis mangangguhi tu debata holalo mangido narikot tu nasing ini mustahil. Jadi berdoa seperti ini perlu kita pelajari. Karena berdoa itu bukan hanya untuk kepentingan kita. Jadi ternyata kenapa kita berdoa? Karena kita bukanlah pribadi yang mementingkan diri kita sendiri. Ada sesuatu yang menunggu dari kita, kita berikan kepada orang lain. Jadi kalau mardongan nak debat Arab doh kita PHP dipakai debatado gabe mitrana laho manangyakon narikot termasuk manak yang dihuriai. Ale Tuhan lehom madia udah danak sada molo di pasahat to itu au pelehonok kumai itu ho saliling di sini jelas dibuat saliling ibana mangulu dan rambutnya selamanya tidak akan pernah kena cukur ima didok di bahasa Indonesia. Jadi jawaban yang pertama kenapa doa daripada Hanna itu dijawab oleh Tuhan karena dia tidak berorientasi pada dirinya. Napa dua honamang doho tamu nang bahasa dia lusi debatatang yang nai ala tangiang na pinasahat ni si Hanna di bagasan terpukon dang transaksional di do dang negosiasi jadi tangiak ta godang do negosiasi di boto hodo tu burjukku para hari Kamis doau pele tau ku sohyadang lunas sugar bakal lobi naruhani Tuhan itu kita. Jadi terkadang kita tidak menyadari diri kita, lebih dulu kita berpuisi tentang diri kita kepada Tuhan. Memperkenalkan siapa kita di hadapan Dia, lalu kita memohon sesuatu yang perlu dengan diri kita. Alania mang doho tamuinang dang transaksional dang negosiasi keberadaan ni tangiang na pinasaha ni si Hanna tu debata. Jala pos situ tu rohana saut doi. Ala terbukti amang doho tamuinang. Airang mangab bebana. Mamikir yarsakna. Molo didok di bagasa terpukon. Jadi nasihan nama saya dapota nasini roha mana posomi di jolom dungi ditulus paropani madalanna jalamangan bohina pe dangbe surbot idao. Amang doho tamuinang. Edak saut do pe di pasaha debata si Samuel. Duk saya tangyangon di pasaha ibana. Tapi dia pribadi yang langsung bisa makan gitu. Dia langsung rileks dan dia benar-benar santai dan dia tahu benar-benar bahwa Tuhan akan menjawab doanya. Alani amang doa taminang sedia pos doroham di tangyangmu. Molo di pasahat to tangyangmi itu debatang. Je molo nunga ta pasahat na di rohat itu debata sikop bulus. Kita harus berani mengatakan
Itu urusan Tuhan. Bagasa terpukon memang luar biasa do ketulusan nih si Hana. Dia langsung bisa makan, kemungkinan dia langsung tersenyum. Walaupun sebenarnya dia pada awalan sakit hati. Didok panurirang Eli. Nama bu doharo enak tahu. Jaladong tuduhan ni si Eli napaguda kudo anggur diinumi mana, sehingga dia berdoa seperti orang yang sudah mabuk. Haledo imana ma setabi tuan nami dang nama bukau dang parupuan naso hasea au dak ya winum nakoras di bagasan perdalanan ningolukku rohakido na husehon di jolo ni Jahoba ayat 5. Hape persoalan munuaing radedo honnom mulak sianon lau tu bilutmu husehon marohami di jolo ni Jahoba sian pojot dohot arsa di rohakku nagudangi au makatai rasiran waeng di jolo ni debata talatih madirita asa berorientasi tu debata tangyakta, jangan transaksional. Kemudian unang tangiang na bersifat negosiasi alai tangiang na tulus jala tapasahat mai sikop tuadopan di debata. Amang doho tamu inang saut do di pasahat debata sada anak di ibana. Jadi Hana artinya adalah elok atau enak dipandang. Dungi di pasahat masa danak tu ibana jala di baina mana magwarna ise. Di bae magwarna si Samuel. Ngahuzalo besian debata. Samuel adalah merupakan teologi anak untuk semua orang Kristen. Semua anak-anak Kristen sebenarnya adalah bernama Samuel. Sebab artinya adalah apa? Nungahuzalobe sian debata. Jemolodok pitu gelengmu, pitu manang di jalaho sian debata. Jala sudi na pinasahani debata itu ho na pitui. Teologia na komitmen na rajumambudo na pinangidom doi marhita tangiang jalai komulak pelehonomu ta songon pamelehonon ni si Hana di bagasan turpukon anakna si Samuel tu adopan di debata. Amang doho tamu inang piga do anak ni si Elkana sian inatana na padua honi dang didok di bagasan turpukon. Tetapi literatur mengatakan anak daripada Elkana itu marhites ya si Hana adong 5. Jitulu mabawa 2 ma perempuan. Jadi ternyata Tuhan itu luar biasa. Yang awalnya begitu sulit untuk mendapatkan keberadaan Samuel, tapi ternyata Tuhan juga memberikan. Ahama alasan di debata ala nong dipilih ko anakmu nasasadai tuau asadong dongat dongammu huleho pemusidat danak diho di pasaha memusidat danak bawa 2 nai boru 2 nai gabe 5 ma yanak konne si Elkana sian si Hana. Amang doho taminang panipuli ni jami taon marumang do sudia ka persoalan na tadopi di bagasa perdalanan ningolutta alain alao si dohonokku hobartusi solusi na parjolo nalao menyelesaikan persoalan ta ima tangiang rekod do gogo ni pertibion tohodoi memang perlu, tapi itu adalah sekilas dan tidak bisa menjadi jaminan. Jadi sian hinagudang di rumang ni persoalan na tadopi tarlumubi persoalan dia kaparopuan di bagasa partikianon tiruhamuma keberadaan di si Hanaon namangusehon pojok di rohana sikop dia dopan di debata dengan dong reaksi sian di mana tuk pesongoni hacit ni perdalanan ninguluna sian ibangna na menyakiti ibana setiap hari, tapi dia lebih melihat damai sejahtera yang lebih utama. Ay nang nasuboy alon di mana yang nasuboy jabakon di mana si penina, tapi melihat damai itu lebih berharga dari tindakan. Songoni do debata dang kesenangat tanah rumikot di daimana alai karakter tak idu nabi nereng di mana si Hana bukan anak itu yang dia lihat yang berharga dari Hana walaupun itu diberikan,
Tapi yang paling berharga di mata Tuhan atas perhatian Tuhan kepada si Hana apa? Karakter. Jadi karakter ini martanya ngope perlu do. Gitu. Jadi terkadang ya kepentingan perlu, kesenangan perlu, tapi Tuhan terkadang lebih mementingkan apa? Kekudusan kita. Nah, kekudusan kita, kemudian karakter kita, memohon dan meminta kepada Tuhan, itulah yang paling dilihat oleh Tuhan. Bukan apa yang kita minta itu dari segi doa kita. Lani amang doho tamu inang solusi na parjolo laho menyelesaikan persoalata ima marhite tangia. Dan pasti akan ada jalan keluar. Dan persoalan yang kita hadapi itu pasti akan terselesaikan. Marsiajar mahita pasahaton dok arsak nirohatta tu dewata di bagasan narade hita satokin hohom asa mian dame di ngolutang jala uli perdalanan ni ngolutai di padenggan jala di pauli-uli dewata. Amin. Martangiang mulai tema di hole de bata manami di barita nauli naung pinasahat mutuhami di bagasan partikian minggu sadarion di pertanyangon nami ajari mahami Tuhan mangida hadirion ni de bata natakas manadahami natakas mangatusi sudeak kana masa doho persoalan nagodo bihami di bagasan perdalanan ningului. Alai Tuhan ajari mahami gabesi partangiang natadi di ida di pamanat jala dialusi debata marhite karakter sikap dohot tindakan nahobar tulomo ni rohani debata berorientasi untuk kepentingan ni debata jaladang transaksional manang negosiasi pragmatis suaksongoni saya hirana pautakon hadirion ni debata hami tu diri nami ajari hami Tuhan songon partangyangon ni si Hanna namangido si pangidoon na tu debata alai nama melehon si pangidoon nai tong tu hadirion ni debata ale debata amanami ajari hami Tuhan patujolohon tangiang nagabe pangalualuan nasikop dang pamalosion dang reaksi manang aksi naboy manegai hadirion ni hasonanga naboy manegai hadirion ni dame ido na niula ni si Hanna sian sahalak parupuan naong gabe ibang na hadirion ni parupuan natakas si tadda Kristus ido dihanguluho ni bana jala marhite naradema na patutoru dirina gabe denggan demak uli jala dame nakpe longa keberadaan ni ngului naikon si dalanunna hale Tuhan godang doa persoalan na hodopi hami di ngulu nami 1000 macam jala berbagai topik jaladang habilangan jaladang tarpa buah-buah mula tungadonga ka persoalan pergumulan na dok-dok na niadopan nami tarlumubin na niadopan niya ka hinanami na waholangi hami disok sorminan ni hadirion ni si Hanna ma nagabetiruan na arga si ulahono ni nasida jala sudema hami Tuhan maka tidak ko di bagasan borngino dihinabalga ni persoalan na wadobi hami solusi na pertama naikon kuhapor siai hami menyelesaikan persoalan na wadobi hami ima dinarade hami
martangiang mga lualuhon arsak dohot pojot di rohanami sikop di hadapanmu. Ajari mahami Tuhan lamangulahoni marhite pangajarion ni tordim. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.